KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Angutit inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneranni normu femminngorniunneq maanna ingerlavoq, tassalu minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut arsartut maanna piareerput. Muminnermi Norsaq HC 18-eraaqqalluni siuaqqavoq, Akuleriit aqqanileraartut. Takussavarput mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq, mumereernermilu tassa Akuleriit siulliullutik arsamik aallartitsisuupput. Inussivik innukkiartuaaq. Suu. Unammisutut taama pissangalissagunaqigamik. Taannaillit ukua muminneranni qanoq oqaloqatigiittoqarsimanersoq paasinialaarnikuuvutit. Suu, tassa Norsaq HC-kkut massakkumut aamma iluatsitsilluarami, una sukkasuumik saassussinitik taakkua ingerlatiinnarniarpaat aammalu naggaserluarusullugu. Taava uku Akuleriit taakkua allannguutiginiarpaat soorlu målerfigitikkunik sukkasuumik qeqqani aallartipallallugu. Aammalu eqqaavaa massakkut nukissaaleqipput ukua amerlanerit nukiit kingulliit immaqa atorpaat, tassani takuniarpaat kikkut pisinnaappat suli aammalu qanillisinnaagunikkit tassani sukkasuumik saassussisaqattaarnerni misilinniarpaat. David Pilutaq Sandgreen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaasilluni Akuleriit aqqaneq-marloraarput. Suu, una ajoqusertoq aamma, Aqissiaq Sandgreen. Aqissiaq Sandgreen aamma soorlugooq nammineq oqarsimavoq, soorlugooq ilummoortoq taama misiginarluni. Pissanganassaaq inuttaanut aamma qanoq kinguneqassanersoq taanna. Suu, kisianni taamatut suli inuttaa qungujulaarpoq. Suu. Imatut anniarujussuanngilaq kisianni nissuni arlaatigut allatut inissiallakkaangat taanna. Tassa. Ippigilersarlugu. David Pilutaq Sandgreen uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat Akuleriit 13-eraarput. Aamma ukua seeqquni tunngatillugit iluaniikkamik sorpassuit tassani ajoqusertut ilaatigut kittorartoqartoq malugineqanngitsoorsinnaasarluni. Aalajangersimasumilli ilioraanni annernarsinnaalluni. Kisianni taanna nalunartuaannarpoq seeqqumut tunngatillugu sunersoq. Ilaa, aamma, ilaa, seeqqut nataqqua aamma akornusersinnaasarami. Suu. Qeqqanut Kuntapia Raima periarfissarsiorniartoq sakattarneqarmat maannakkut Akuleriit arsamik aallartitsisinnaanngorput. Målinik kiassutaasut arfiniliupput, una saassussineq iluatsissinnaagunikku målit nikiassutaasut tallimaannanngortillugit nukissanik pissarseqqissutigeqqiaannaavaat. Suu. Uanili David Pilutaq Sandgreen Gert Jaakunnguaq Johansenimit unitsilluarneqarpoq. Johannes Groth. Aammalu isertillugu. Johannes Grothip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Tassa målit tallimaannaapput massakkut kinguaqqanerit, angummassinnaakutsoorput kisianni massakkut suli aammalu niaquatigut eqquinnarlugu. Qaavatigut eqqorunaramiuk imatut kiinaruissornagu. Suu. Aajuna. Tassa nikikkami målmandi uani, takoreerparput aamma aappaluttuligaasoqartoq, niaqukkut eqqorsilluni. Tassa riniusoraara. Suu. René Eriksen Petersen. Eriksen, suu. Eqqaamaniarpara 1980-ikkunni Aasianni assimmi arsartunik akuusarallaratta Aasiammiut målimiittuat Kunuut kingulliat eqqaamanngilara kisianni niaqquminik annaassisartoq. Sakkortoorujussuit iserteriarneqartut ilaatigut ungasianinngaanniit iserteriarluni piumalleriarluni talliminik assernagit piaraluni niaqquminik assiinnartarami. Ataasiaannarani niaqormiisarpoq. Piaraluni nammineq. Suu. Manngertukasiusimassaaq. Suu. Akuleriit målinik arfinilinnik kinguaqqaleqqipput. Tassa eqqartugaa Johannes Kreutzmann immaqa takujuminaalaassappoq qanoq sukkasuumik saassussisarniarlutik massakkut aamma qasujaassutsikkut aamma kinguarsimanerugamik uku Norsaq HC-minngaanniit. Tassani Mati Johansen. Assiilluaraluarpoq kisianni titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat aajuna isorleq. Suu. Ilummut tummarami. Taamaasilluni strafferlutik isertitseriartussanngorput. Pituaq Reimer. Unamminermi siuliini isaatitsisoqarluni uani unamminermi suli isertitsinani siullermeerluni isertitsivoq. Tassa Norsaq HC 21-aartillugu. Inuttaata eqqaavaa nammineq arfinileraartariaqarami sunarpiaq pisimanerpaa tassani. Aap. René Ostermann Jeremiassen. Aamma Nick Andreasen. David Brandt. Aammalu. Tunuaniit ajammagu. Suu. Kinguneqartinneqarsinnaarpasimmat aap. Eqqarsaatigilaariarlugu. Suu. Aqqalukkuluk Fontain mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa aamma qularnanngilaq unamminerit amerlanerit ajoramik Aasiammiunut unammineq naggataarluarnissaa kissaatigissagunarsivaat aamma naammassinissap tungaanut immaqa sukataassagunarsipput. Akuleriit sukkasuumik saassussipput, René Jeremiassen isertitsillugulu. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat målit nikiassutaasut tallimaannanngoqqipput. Aammalu isertillugu Pituaq Alaufesen. Alaufesen. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. David Brandtip tunillualaavikkamiuk. Pituaq qatannguteqarnerluni. Målit nikiassutaasut taamaasillutik arfinilinngoqqipput. David Pilutaq. Tamatumuuna iluatsinnagu. Målmandi nikerianngitsoortikkaluarpaa. Soorluuna unamminerit tulliuttut Inussivimmi isiginnaartoqangaatsiarniartut. Suu. Isaasoqaaluppoq. Tassa. Aamma nippassimaartoqarlualaarniassasoq tassa ukioq manna. Ukioq marlupajaarsuit. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi atatillugu unammisoqanngereersoq. David Brandt. Taamatut, taavalu ammaaqqinnerup, ammaaqqikkiartornerup nalaani isiginnaartoqarani aallartittoqarnikuusoq. Asseqarteriarnermi Aqqaluka Untapiaq Raima kiinnamiut patitsinnguatsiarami. Taamaattumik unissutigivaa. Aqqalukkuluk Fontain isertitsivoq. Tassa arpassinnaasut arpapput massakkut. Akuleriinniit aamma Rene anniaateqarnikuugami unamminerup siuliani massakkut immaqa nukissaqarluarsimassaaq aamma perusussuseqartuugami. Tassa nunatta isorartunerujussuaq taanna uggornaqutaasinnaasarpoq. Nunatsinni unammersuarnerit sapaatip akunnera missiliuinnarlugu sivisussuseqartarmata nunaallat unammillerusuttakkagut ukiaminngaanniit upernariartornerata tungaanut unamminerparujussuit aqqusaareerlugit aatsaat pissartanngortussanik. Inissiisoqartarluni. Suu. Taamaattumik aamma tupinnanngitsumik timimut sakkortusarpoq unammisartunut. Tamaviaaginnaavillinullu tulleriit tallimat arfinillit unammisaqattaarnerup kingunerisaanik naggussatigut, tuikkut, nissutigut allatigullu ippigisaqarnerit taakku takkuttarnerat tupinnarpallaanngilaq. Nunani allani unammillerusuttakkatsinnut soorlu aamma Savalimmiormiut soorunami biilerlutik imminnut orniinnariaagamik busserlutillu unammiartupallassinnaasarlutik. Karl Brandt isertitsisuuvoq. Nunaallat unammillerusuttakkagut ukiup kaajallakkiartornerani unamminernik amerlanerujussuarnik aqqusagaqartarnertik soorunami aamma unammisartuisa pissarsiaqaatigilluartannguatsiarpaat. Suu, tassa Savalimmiut eqqaallatsiariarakku taakkua sitsiminngaanniit aallartittarput aamma marsikkut naajartornerata tungaanut unammisaqattaarneri ingerlasarput. Tassanilu iligiit arfinillit ukiumut imminnut pingasoriaq naapittarput. Aammalu januaari naanerani aamma aallartilaarneraniunngikkuni pokalturneringeqartarput, taakku aamma immikkuullarissuupput, Savalimmiormiuniit nuannarineqarluartut. Coca-Cola Cupimi taasarunarpaat, aningaasaliisoralugu Coca-Cola. Tassanilu isiginnaartut assorujorujussuaq nipitusarput aamma pingaartinneqarluni una pokali ajugaanissaa. Taakku unamminerpassuupput ukiumut unammisarneri. Maanili immaqa aningaasat aammalu eqqaariikkattut ilaa suliffeq qimallugu angalasariaqarnerit una. Suu. Weekendiunerani angalapallalaaginnariaanani akisusarmat aamma. Taanna Simon Thorleifsenip aatsaaginnaq Rene Ostermann Jeremiassen kingusinaarfigimmagu minutsini marlunni akannersitaanermik kinguneqarpoq, kisianni taanna sioqqullugu aamma Rene alloqarpallaaginnguatsiarunaraluarpoq. Aammalu isertillugu. Tassa uagut soorluuna unammeqataanera, uanga imminut eqqartulaassaguma 2008-miusoraara, Savalimmiunut unammigatta Savalimmiuni taamanikkut nunanut allanut unammisartoq. Nunanut allanut sungiusaasuunikoq, Inti Olsen. Taanna aamma unammeqataanerarpoq eqqaamanngilara, kisianni taamanikkut ajugaaffigivagut ukiut 13-it matuma siorna. Taanna massakkut ukiut 13-it taakkua nikeriarnerat annertoorujorujussuuvoq ukiuni kingullerni assammik arsarneq aningaasaliiffigineqarnera aammalu nunanut allanut unammisartui, uku U19-it inorlugit ukiullit aammalu 21 inorlugit ukiullit. Taakkua pingaartinnikuuaat ukiuni kingullerni aammalu inersimasunut appakaallutik taakkua. Taakku nersualaagassaarujussuupput nunatut assammik siuarsarnera. Tassa maani aamma periarfissaavoq, ukua unamminartut isiginiarlugit qanoq taakkunanngaanniit ilaa anillassinnaavugut. Aamma ajortortaannaat isiginiarsaralugit siuariartorniarneq ajornarnerugami. Ukua atorluarneqarsinnaasut eqqartorneqarsinnaappata aammalu aningaasaliinerit, aningaasassarsiornerit allallu. Periarfissanik ulikkaaraluarpugut maani aamma nunatsinni. David Brandt isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut tallimaannanngoraluartullu maanna målit nikingassutaasut amerliartoruusaarput. Suu. Taavalu maannakkut team timeout akuleriinninngaanniit piumasarineqarluni. Taava tusariartigu Johannes Groth qanoq kinguariartulernermik unikaallatsitseriarniarnersoq. Siuamillu misilissavarput. Så kører vi 3-2-1 forsvar. Pilutaraq får en pause. Og ellers, målmand, tunuani pigaangami iseraangami arlaat, sukkaani arsaq ingerlateqqipallak, ingerlaannaq saassutarissavagut. Aamma måleraluarpata, stregi inissipallak, sukkasuumik aallartippoq. Taanna aallartinniagaluarput, iluamik aallartinngilarput. Vi skal trykke, trykke, trykke. Ajunngilaq kukkunertaqaraluarput. Misilitsigu. Ila. 3-2-1. Misilillugu isertarput. Sut. Yes. Tassa Norsaq HC arsamik tunioraannermini akornusersorneqarnera annikilliallaqqanikuugami, taamaattumik sukkasuumik arsamik ingerlatsinissamini imatut akornusersorneqarujussuaratik ingerlatsisaqattaarnerat taanna allannguallatseriassallugu. Akuleriit unillatsiarnermi oqaloqatigiipput, takussavarput qanoq iluatsitsigiumaarnersoq. Suu. Kisianni aamma ila ukua qasujaassuseq eqqarsaatigalugu sanimut nikerarniarnerat ukua Akuleriit assersuinermi kingusinaaqajaagami. Suu. Tassa aamma eqqaavaa kukkugaluarunik ajunngilaq, taanna misilittariaqaraat naammassinissap tungaanut målit ikilisarnissaat. Johannes Groth. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq, immaqa qulaassinerit pingajuat. Suu. Målmand qulaatilaannguarlugu. Aamma paasinnittaasigikkami assammik arsarnermut silatulluni taanna massakkut immaqa qasujaannerpaanngikkaluarluni taanna atorluarpaa ilisimasani assammik arsarnermut. Tigummineqarmat René Ostermann Jeremiassen. Akuleriit qanormita ila minutsit 15 kingulliit målinik arfineq-marlunnik kinguaqqanertik naammassissavaat. Aajuna Gert Jakungup Nuka Peter Ottosen tigummilluataangaatsiarpaa unamminerup aallartimalernerani Nick Andreasenikkut Simon Thorleifsenilu imminnut titarnerup killingani unammingaatsiaramik. Suu. Tassa. Aportaangajavippoq Johannes Groth, aajuna qitini annersi allannguatsiarpaa asseriarneqarnermini. Tassa ukua. Aajuna. Qeqqani assersuisuusut aamma pingaaruteqartarnermik ukua soorlu uku massakkut assersuilluartut eqqarsaatigigaanni assersuutigiinnarlugu Miki Tuku Sørensen taanna aamma eqqartorneqarsinnaavoq assersuineq eqqartortillugu taanna aamma maani Nuummi Pan Ami aallartinngitsiartoq seeqquminik ajutoorpoq aamma taanna nunanut allanut unammisartunut baaneqeqqani assersuinermi pingaaruteqartorujorujussuuvoq aamma immaqa nunatsinni assersuillaqqinnerpaagaluarpoq taanna kalaallini. Taakku aamma takusareerpagut Eqalunnguaq Christiansenikkut Andreas Lorentzenilu ila qeqqani assersueqatigiittut sanioqqukkuminaattorujussuupput. Annernartarlunilu sanioqqunniaraanni. Arsaq inissillualaavillugu Karl Brandt uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aamma Nuka Peter Ottosen. Iluatsilluaavillugu. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målit nikiassutaasut taamaasillutik arfineq-marluujuarsinnarput. Ikiliimisarlutillu, amerliallattarlutillu målit nikiassutaasut kisianni unamminerup aallartimalerneraniit Norsaq Rosip arsarneq aqorusaartuarsinnarpaa. Aamma maannakkut immaqa isersimavallaarnikuunngitsut ilaat Kaaka Angupisen nummer 3-mik kiatilik isersimatinneqarpoq. David Brandt. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Norsaq HC 29-aartillugu. Tassa Brandtit ajorneq ajoramik. Paariniarsarineqarani. Matti Johnsenip isikkami nuuinik arsaq asseqqarluinnarpaa Johansen. Soorluuna assammini anniarluni Aqqalu Nuka Jakobsen aniartortoq. Aamma arsaq akorniarnerani ila toortoorlugu una. Suu. Inussanut imaannaanngitsukasi. Tassa. Immaqa assammi arsaq. Nick Andreasen. Tamatumuuna qulaatseriarneqarnissani Ludvig Andersenip piareersimaffigilluarpaa. Minutsit aqqanilliaffarlu amigaataapput. Soorluuna. Tassa ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Nummer 5-inngornissaminik. Suu. Inissisimalluarpat imaattoq tupinnartumik pisoqanngippat taanna qulakkeeriartorpasippaat. Suatungerpiaaninngaanniit Pituaq Alaufesen uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Talerpiugaluarluni taakanngaanniit iserteriartagai assorsuaq siikariupput. Suu, tassa ila annertunerpaaq iserput. Saamiuneq talerpiunerlu apeqqutaangaatsiartarami isuata tungaani talerpiata tungaaniit isertitseriarniarnermi soorunami talerpik ilorliusarami taamaattumik arsap inisseriarniarnera amerlasuut ajornakusoortittarpaat kisianni. Suu. Aamma ilaqariarsinnaasarput talerpiullutik talerpiata tungaani isuata tungaaninngaanniit isertitseriallaqqissut Aqqanuka Unterberg Reimer. Aammalu. Målimiittuusup assersualaavippaa Ludvig Andersen. Aajuna iserngorutivikkaluarpaa iserteriarniartuusaarsinnarlugu. Iserteriakkani iluatsinnginnamiuk. Unammersuarnerit ingerlaneranni minutsit isersimaffigisani assut Ludvig Andersenip naammassilluaqattaarpai. Suu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasoqarmat. Akuleriit maannakkut arsamik ingerlatsipput. Aqqalukuluk Fontain, Nick Andreasen. Aamma Ludvig Andersen matua matoqqavoq. Angumeeqqarluinnarlugulu. Suu. Matu parnaarsimavaa matuersaallu ingillugu. Suu. Tassa aamma Nikki ukiorpaalunni peqataannginnami aamma tassami ilaallattaasarnikuuvoq aamma Nuummiuni aamma SAK-mi kisianni malunnarpoq aamma kamptræningi uku unammisaqattaarnikuunnginneq sakkukinaaqattaalaarlugit måleriakkat uani unamminermi. Johannes Groth. Nuka Peter tunuaninngaanniit sakanneqarmat tamanna minutsini marlunni anissitsinermut kinguneqartinneqarpoq. Akuleriillu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Nick Andreasen straffissalluni piareerpoq. Aajuna. Gert Carlsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aammalu kusanavittumik isertillugu. Uani unamminermi isertitaat siulleq iserteriakkat qassissaat. Suu. Aqqusaarnerlu immaqa arfinillit arfineq-marluk. Minutsit qulingiluat taallugit massakkut amigaataapput taamaallaat. Ukua unammisut tassa ukioq manna unammeqqittussaanngillat. Neriuutiginarpoq aamma herrekoppeqartarnikuuvoq, ilaatigut. Suu. Nuummiut aaqqissuuttarnikuusaat. Tamakkua aamma aaqqissuunneqartaleqqittuuppata aamma unammisarnerit amerlanerusut aammalu immaqa eqeersaataassalluni illoqarfinnut arlariinnut. Karl Brandt kusanavissumik inuit marluk qaangeriarlugit. Natermut tummartinnani arsap tutsinnissaa angumereqqaramiuk. Suu. Arsaq kaavisillugu ajunngivissumik isertippaa. Nick Andreasen. Tassa minutsini tassa marlunni. Matu ammarpaa. Suu. Matuersaataa nassaarisimagaat sumiissimagaluarnerpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku naammasseriarpata bronzennanniuttussat aamma pissanganassaqaat, unammissammata ippassaq pissangatitseqisut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Nuka Peter Ottosen. Kusanavissumik. Taamaattorli aamma Louis Andersen. Aamma arsarluaqisoq Louis Andersen. Tassa aamma team timeout Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ai. Iluarsisassarakasi 5-1-erput massakkut. Taava overgangersinnaavusi imaluunniit toqqaannarussi. Taava qeqqanooruit orninnavianngilaat frisarlaat. Ila. Imaluunniit svenski ila. Systemini massakkut ingerlatitsilaassaagut. Ai, minutsit kingulliit. Suli taamak, suli sukkanerusinnaavugut ila. Qaa, hej. Qaa, sut, iullit. Naggataaq. Ai. En, to, tre. Minutsit kingulliit sapinngisamik pitsaasumik naammasseriarnissaat siunertaralugu Norsaq HC-minngaanneersoq. Aatsaannguaq minutsi ataaseq oqaloqatiginnissamut piffissaliunneqartup iluani oqaloqatigiipput imatut allanngorujussualersaanngillat, taamaallaat eqqumaffigiinnassallugu uku akuleriit 5-1-imik taaneqartartumik assersuilernerat. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. David Brandt. Aamma isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitaasa qulingiluassaat. Aamma sassarterfigineqannginnami eqqisseqqinnaarluni arsaq siumut nammineq ingerlassinnarlugu pissinnissamut inissaqarami. Suu. Pissillaqqittarpoq assut. Suu. David Brandt silaannarmi paarilaaqqaarlugu periarfissaq suunersut takoqqaarpasittarpaa, taanna ajornarsinnaasarpoq pissillaqqinngikkatsinni. Pissereeraanni tassa aalajangereertariaqapajaartarput ukua pissillaqqippallaaginnaanngikkaangata, kisianni pissillaqqittut soorlu David Brandt silaannarmiinnermini tunisassarsiupallassinnaavoq imaluunniit naggataani måleriarnissamik aalajangerluni. Taanna aamma ersittarpoq. Pissikkaangami periarfissarsiortartoq. Tassa tunniussinnaallugu imaluunniit nammineq iserteriarsinnaallugu. Suu. Målmandip sumi inissisimanera aamma takulluartoq sekundit ataatsip marluk iluanni taamatut pissillaqqissoq aammalu pissutsinik, pissutsit qanoq innerani takunnillaqqissut taanna pikkoriffigisarpaat. Suu. Illimmi ila 5 sekundipajaartarit silaannarmik. Dommerit arsaq isikkamik attorneqarmat piaarinertut nalilerlugu Aqqanuka Guntapiaq Reimer minutsini marlunni anisinneqarpoq. Dommerit paaliagiinerani isumaqataarpasippallaanngikkaluarpoq. Tassa Sisimiuni aamma meeraalluta eqqaamasarpara, unammersuarnermi sungiusaasuusut aammalu dommeriusut imminnut unammisinneqartut taanna arlaatigut takoqqikkusunnarsinnaavoq soorlu immaqa illit aamma ilaallutit takorusunnaq. Silami arsaattunut aamma siornatigut takussaasarnikuuvoq dommerit sungiusaasunut unammillutik. Suu. Aamma tamakkua immaqa arsarfik tamakkiisumik atunngikkaluarlugu nuannequtaasarput. Suu. Ullormi arsanngiffimmi taamatut nuannariinnarlugu ataatsimualaarnissaq siunertarinerullugu taamatut unammisitsilaartarneq. Aqqalukkuluk Fontain isertitsivoq uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Akuleriit 24-raarput, Norsaq HC 32. Tassa minutsit pingasut sekundillu 45 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Singinnaartuni inissisimaffigissallugu immaqa iluarnerusutut oqaatigineqarsinnaasoq. Qeqqani issiaviit ulikkariartuaaq Inussivimmi. Johannes Groth uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Tassa. Aammalu ingerlatiinnavillugu Norsaq HC isertitsilluni Pituaq Alaufesen uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Tassa unamminerit tulliuttut pissanganarluinnaqqissaartut bronzennanniunneq akutaaneq Angutimmaarikkut taakkua ippassaq Aqissiaq aamma ajorsarnikuupput Nagdlunguakkunnut taakkua uteqqinnerannut ila aamma pissanganartorujussuunikuupput aamma uani unammersuarnermi nersualaagassaapput taama sivikitsigisumik sungiusaqatigiinnikuunatillu ilaatigut ataasiakkaallu. Taanna pissanganartorujussuupput unammisussat tulliuttut. Aammalu målip inoqanngitsut uniulaarlugit. Massakkut issiaviit innukkiartuinnartut immaqa isiginnaariassallutik aalajangernikut tuaviukannertariaqassapput. Suu, issiavigissaarniassagunik. Suu. Ukua sinaatungaaniittut suli inoqarpallaanngillat kisianni ukua qeqqaniittut. Immaqa qilanaarnermut qangali isaallutik aallartereeramik. Suu. Aamma qilanaarnaqaat unamminerit tulliuttut malinnaaffiginissaat. Aamma ukua Mati Johansen. Nuannerput malinnaaffigalugit. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Norsaq HC tassa normu femminngortussanngorpoq. Akuleriit normu seksinngulersut. Johannes Groth. Arsaq isikkamik attorneqarmat. Kusanavissumik. Niels Møller Thorleifsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma målit nikingassutaasut arfiniliinnanngortikkaluarpaammi. Suu. Kisianni massakkut sekund. Qanilliimisaraluarlugillu iluatsinngilaaqattaarpaat. Suu. Kisianni aamma Norsaq HC-p lapinnani siuaqqanermini taamaasilluni illersueruusaarami. Tassa nummer 5-inngortussanngorput sekundit 29 qaangiuppata. Akuleriit team timeoutimik piumasaqarput. Aamma minutsit kingulliit qanoq naammassiniarnerat eqqarsaatiginerullugu. Minutsiunngillat, sekundit kingulliit. Målmand anisereerlugu. Inuup stregimut. Inuup stregimut. Uanga bakkimut. Aqqalukkulu højre back. Jeg prøver at se, om jeg kan lave et indspring fra venstre back, eller venstre fløj. Så se, om du kan komme flyvende. Du skal bare vente på mit indspring. Vi har en ekstra stregspiller. Streg et, to, tre akornanni anisat pinngisami. Tremi screeneriarsarillusi. Tremi uninngallusi. To qanilleqqaniassavaasi. Aat. Tassa ingerlatsilaarlugu. Marluk, ja. Yes. Soorlu Vippi misilikkusuppasikkaat Akuleriit. Suu. René Ostermann Jeremiassen pissillaqqissortarigamikku taanna silaannarmiisillugu tuneriarlugu isertitseriartinniannguatsiarpaa takussavarput. Sekundit 29 iluanni tamanna angumerisinnaassaneraat målimiittuusoq anisikkallarlugu. Pissinnikkaanersartik Johannes Groth teqeqquanut pisillugu. Aammalu, oj. Tunniussaq pukkinaarneqarami. Suu. Taamaattumik ajannissaanut inissakilliorluni. Gert Carlsenip uani unamminermi isertitaq kingulleq isertippaa. Tassalu Norsaq HC 34-raarluni ajugaavoq, Akuleriit 27-raartut. Norsaq HC aajuna team timeouternermi iluatsinniagassatut isumaqatigiissutigisaq. Tummarinnguatsiarami isertitserialernermi uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq uani unamminermi unammisuusut imminnut qujaffigereeriarpata. Aajuna 2021-mi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni Norsaq HC-p isertitaa kingulleq. Ajugaanerat naqissuserluarlugu isertinneqartoq. Takutsiareeratsigu tassa uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq nalunaarutigineqartussanngorpoq. David Brandt uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. David Brandt iliilu nummer 5-inngorneranni pilluaqquagut. Taavalu nummer 3-nngorniunneq, tassa bronzennanniunneq, aallartileriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.